panda khlaijagwi tongo. O luku kuthumung pandao tini sabo sabo phainai hai sabo sabo phaiwi lukurok bai tini malainani hinwi sabo phainani kok abo ang norokno puilani thika paithak jora ang dwrwk dwrwk phunugwi nainani chai tongnai hai khe ba tini bo bwswk borok twiwi borokni kaisa luku kuthumung panda khlaijak abo phunugwi nainani bagwi chai tongnai tamo hwnkhe abo hai khe bubagra phai tongmani eba chai tini borok bang hai khe borok bang bagwi chai tongnai. Ang abo hai khe ang dwrwk dwrwk yango dwrwk dwrwk yango borok kuthumwi tongmani hai khe ba dwrwk dwrwk nini moncho bwskango thangwi tini o jagani leader tongkha, o jagani luku bai kok sai nainai tini borok bwswk bangnai, bwswk tei bwswk jora simi nai tongdi, dwrwk dwrwk ang norok. Asitipura zindabad, Asitipura zindabad, Bande Mataram, Bande Mataram, Bande Mataram. Haino hai chwng phaite phaite tabuk moncho hai khe ba chwng stage bwskango phai sok paikha oro, tini o program o sabo phai sok painai hai khe ba, oro sabo phai tini lukurok bai malainani hinwi o Korbuk 43 assembly ni lukurok bai malainani hinwi tini sabo phainai. Abono chwng kaham khe siwi sukrubwi sai mannani bagwi chwng tini oroni je chongjak, je leader rok bai chwng kok sai nainani bagwi chai tongnai. Ang mamni tei twrwk twrwk koyo ang sakao thangwi o jagani je leader rok bai kok salainani bagwi ang chaitogwi tongo, hai khe tabuk jora ang twrwk twrwk yagulo ang norokno sawi khnarwnai tini oro sabo phainai hai khe ba, lukurok bai malainani bagwi, lukurokni khana narwnani bagwi sabo phaiwi tini oro lukurok bai malainani hinwi je phainai hinwi kok tong abo ang tini khoroksa ni leader okra bai malai khe chwng abo hai kheno abo bai tabuk salainani bagwi. Sir no swkangno chini Mukubur TV o lamsogo. Tini oro je tini norokni je o luku kuthumung panda o tini puila sabo le phainani hinwi je uansukjak tong? Chini bo luku kuthumung panda, chini Bharatiya Janata Party ni 43 Korbuk Bidhan Sabha ni prarthi, borom gwnang Asim Tripura ni somorthone Kendro Montri Smriti Irani ji phainai chini oro. Acha, hingkhe abo hai kheno tini norokni uansukmungo bo bwswk borok rok phainani hinwi uansukgwi tong? Tini oro 10,000 ni upor borok tini gathering wngnai. 10,000 ni. Hingkhe norok je o 43 Korbuk assembly no twi simi da borok kuthumnai, hai khe ba onno assembly ni bo da phainai kok tong? Kuno onno jaga ni phaiya, sudu 43 Korbuk assembly constituency ni borok simi phainai. Acha, hingkhe tabuk norokni khao le bobo hairok uansuk taklai o Bidhan Sabha chongmari o norok kwplai kwda no? Obosoi chwng kwplai wngnai, karon chwng already chini Korbuk Bidhan Sabha ni 46 booth tongo, booth o joto guri naikha, prochar khlaikha, campaign khlaikha, campaign o chini obosoi chini chwng jitigo. Acha, hingkhe tini ni norokni program time hai khe bo jora le buphuru ni simi rok prai to ektu por, adha ghonta pore wngnai prai. Abo hai khe wngnai. Hingkhe tabuk to chwng je o jaga ground je khali khe nugwi hai khe bo borok khoroksa borok phai tongo, phai tongo. Phai tongo na? Phai tongo. Tabuk already phai tongo chini ke, tabuk na misil khlai lai borok phai tongo. Acha, abo kheno ata nini sinimung? Ani mung Dorjorai Tripura. Acha. Belai kheno chini oro jagani okra, borom gwnang Dorjorai Tripura bo bai chwng kok salaimani yagulo sai mankha tini oro sabo sabo phainai norok khwnai bo mankha na. Abo kheno ang yang yang mampli norokno ang phunuknai puilani simi paithak jora tini bo bwswk borok kwbang phaino hai khe ba, bo bwswk borok kwbang twiwi phaino borokni uansukmung hwnkhe borok 10,000 hai borok twiwi tini o jagao luku kuthumung panda khlainai. Phiya ba aboswk borok da wngno wngya, abo ba ang norokno phunuknani bagwi chaitogwi nainai, norok puilani simi paithak jora kwrwngwi nai tongdi, abo hai khlaino Mukumu TV.